tikulandeni ku program ya MBC exclusive sabata ino mu program imene itikhala tikucheza ndi mkulu wa bungwe la TVETA Elwin Chiwembu Sichola muli ndine kumbukani phiri asichola takulandani ku program ya MBC exclusive zilomombi. Timafuna tidziwe kuti panopa mukaonekera mukuona kuti ntchito zokhudzana ndi luso m'dziko lino zili pati. Ntchito zokhudzana ndi maphunziro za luso ikuyenda bwino kwambiri. Makamaka tikayang'ana kumene tichokera kuti kodi tinali pati tili pati komanso kuti kodi tsogolo lake likuoneka lotani. Choyambirira ndimanena mobwereza kuti tikayang'ana nthawi imene bungwe la TVETA limakhazikitsidwa mchaka cha 1999 komanso zaka zina zotsatirapo achinyamata amene timatenga pachaka kupita ku maphunziro a ntchito za luso anayamba mwina ndi 700 anakwerapo kufika 1200 and anakhazikika kwambiri kwa nthawi yayitali pamenepo kufikira pamene boma linayambitsa ndondomeko la maphunziro aja amene timati Community Technical College. Ndi pamene taona kuti nambala ija yachoka pamene paja kufika kuma 5,000 6,000 ndipo chaka chino achinyamata amene ayamba skulu mu mwezi wa January 2026 boma linasankha achinyamata 6,500 kupita ma skulu azaluso. Komanso tikayang'ana ma program athu amene timati informal amene timapanga target achinyamata amene alibe MSCE tithaso kuona nambala ya achinyamata yachoka kwambiri. China chimene ndikunena kuti maphunziro akuyenda bwino ndichonena kuti kwa nthawi yayitali achinyamata akapita kuma school a technical college maphunziro amene iwo ajamatha kuphunzira anali ochepa mwina 5 or 6 kwambiri bricklaying kapena kuzisa manga au carpenter kukonza magalimoto electricians komanso zocherera. Lero mukapita kuma technical college athu ambiri mukaona kuti kuli maphunziro mwina oposa 20 amene wachinyamata angasankhe nkukaphunzira. Izinso ndi zifukwa zokwanira zimene tikunena kuti maphunziro akupita patsogolo kapena zikuyenda bwino. Tikayang'ana patsogolo apapa ndiye mwinanso wachinyamata aliyense atha kumamwetulira chifukwa mukaona boma ndondomeko zimene layika ndizopangitsa kuti achinyamata ambiri aphunzire luso komanso sangoti luso longophunzira nkukhala pansi koma loti likathandize kupeza ntchito ndi kuyamba ma business. Ndiye udindo ndi ndondomeko zachitukuko za Malawi 2063 za dziko lino. Mwina choyambirira chimene ndingafotokoze ndichonena kuti bungwe la TVETA ndi bungwe lomwe ndi la boma linakhazikitsidwa ndi lamulo la ku parliament limene aphungu analivomereza mu chaka cha 1999. Mukaliwerenga lamulo limene limapereka ku ntchito zitatu ku bungwe la TVETA. Choyambirira ndi ntchito imene timanena kuti regulator kuyang'anisitsa kuti pali malamulo oti atsatidwe pophunzitsa anthu ntchito za luso komanso kuonesetsa kuti malamulo amenewa akutsatidwa. Kupatulapo bungwe la TVETA limagwiranso ntchito zopititsa patsogolo ntchito za luso. Ndi chifukwa chake mudzationa kuti nthawi zina timapezekanso tikugwira ntchito ndi aboma makamaka unduna wa za ntchito posankha achinyamata kuti apite kuma technical college komanso achinyamata aja akapita kuma technical college bungwe la TVETA limalipira ndalama kuma technical college onse amene alandira achinyamata kuchoka ku boma either powathandizira kuti fees alipire fees yotsika komanso nthawi zina zake timapatsa makoleji makamaka aboma ndalama zimene zimathandizira kuti agule zipangizo zogwiritsa ntchito pophunzitsa achinyamata. Pansi pa udindo umenewu ndi timagwiranso ntchito achinyamata kuma technical college kuja akaphunzira chaka choyamba chaka chachiwiri amapita kuma kampani. Ife timadziwa kuti achinyamata ambiri amene amaphunzira ntchito zimenezi mwina ndi osauka olo pongofuna kuvomereza kuti achinyamata jali ndi luso limene tiwena tilivomereze akapita kuma kampani kuja timapatsa allowance imene timati attachment allowance. Bungwe la TVETA mogwirizana ndi makampani amene achinyamata aja kugwirako ntchito timasonkherana nkuwalipira achinyamata aja allowance. Izi ni ntchito zopititsa patsogolo ntchito za luso. Komanso tu ife timagwira ntchito pothandizira kuwunikira dziko kuliphunzitsa kuti ntchito za luso nzofunika motani. Kodi amene angapeze ntchito za luso ndi ndani? Amene angapite ku technical college ukaphunzira ndi ndani? Ndipo ngati sungathe kupita kumeneko
ungapezeso maphunziro aluso kudzera munjira iti. Ndi chifukwa chake pa chizungu timanena kuti TVETA imagwira ntchito as a regulator, promoter, komanso facilitator wa ntchito za luso. Mwakamba nkhani kudzana ndi zipangizo, koma tikaonekera bwino zipangizo zimene zili ma technical college ndi zakale ndithu. Mukuonetsetsa bwanji kuti kukhale zipangizo zatsopano chifukwa chokuti ku industry mwina kuli zipangizo za makono ndengati training anthu akugwiritsa ntchito zipangizo zakale. Mupanga bridge bwanji kuna kuti zipangizo zimene zikupezeka ku technical zikhale zimene zili ku industry. Choyambirira chimene mukuyenera mudziwe ndichi, ma college athu ambiri kumalawi kunoko makamaka ma national college kapena ma college akuluakulu ndi ma college oti anamangidwa kalekale kwambiri. Actually college yoyambirira imene ndimayidziwa ine kumalawi kuno ku Livingstone yauko inamangidwa mwina ma 18 chakuti ndi azungu a mission. Ambiriwa anamangidwa kalekale nthawi imene yoyo zipangizo zimene anali nazo zinali zokwanira molingana ndi mmene makampani analili nthawi. Koma chifukwa nthawi yadutsa ndi chifukwa chake mukaona kuti boma mogwirizana ndi TVETA komanso mabungwe osiyanasiyana monga EU, World Bank tinayambapo ntchito yogula zipangizo zatsopano kupitisa ku ma technical college. Ndiye mbali ina nditha kuvomerezana nanu kuti mu college mwathu zina ndi zakale, komanso tu panopa kuti mupite mu college mwathu mukadabwitsika chifukwa pali zina zimene tinayika penanso tikumamva kuti zikuposa zimene zili ku industry. Mukapita ku college ngati Aida Chilembo, mupite ku community technical college ngati amene tinamanga ndi thandizo lochoka ku Chinese, enanso ambiri amene boma lamanga mukaona kuti tayikako zimene ndi zatsopano, achinyamata athu akuphunzirira zimene ndi zatsopano. Koma chimene mukuyenera mudziwe ndichi, sikuti pamene tagula chida lero kapena zinthu zophunzitsira lero nkukazika ku technical college ndiye kuti itafika. Nthawi zambiri dziko mmene limayendera ndilonera kuti zinthu zimene zikugwiritsidwa ntchito ku makampani zikusintha. Ndiye zimapezeka kuti ife tasintha mwina lero tikuona ngati tafikapo, mawa makampani asintha nkupanga upgrade. Ndi chifukwa chake ife timayenera tizigwira ntchito mogwirizana kwambiri ndi makampani. Ndinanena kale pozindikira kuti zinthu izi zimakhala zikusintha nthawi zonse. Ndi chifukwa achinyamata aja akapita ku technical college samakhala zaka zitatu kapena zaka 4 zonse ku school. Ayi, chaka choyamba aphunzira ku technical college kuja full time mkalasi ma workshop a college. Koma chaka chachiwiri wachinyamata wina aliyense amene ali ku technical college amayenera apite ku kampani akakhale kumene kuja akaphunzire zimene amaphunzira mkalasi zija, akaone kuti kodi ku kampani timazipanga apply bwanji. Komanso nthawi zina pali ma modules ena amene mwina mkalasi sungaphunzire malo abwino kaphunzirira ndi kampani. Izi zikumatithandiziranso kuti mwina pena pake pamene tili ndi gap ya zida zophunzitsira ku college ana aja azitha kukazipeza akapita ku industry. Chinanso tinazindikira kuti mwina wachinyamata kamena mwana ophunzira angathe ku industry kukaphunzira kugwiritsa ntchito equipment imene ndi anyuwani nanga aphunzitsi ake. Ndi chifukwa chake masiku anowa nthawi ya holiday ngati bungwe la TVETA timatenga aziphunzitsi nkuwapanganso atachi ku makampani. Izi zimathandizira wani aone zida zimene anthu akugwiritsa ntchito ku makampani. Komanso imakhala ngati ndi nthawi yoti iwo aja akapeze feedback kuti kodi ana tikumaphunzitsa aja akabwera kunoko anthu owalemba ntchito akumaona kuti magapo ali pati enda akabwerera zikumathandizanso kuti athe kupititsa patsogolo maphunziro a ntchito zaluso. Ndiye maphunziro azaluso ndofunikira bwanji pa chitukuko cha dziko lino? Maphunziro azaluso ndofunikira kwambiri. Makamaka mwina ndikhazikike pofotokoza za masomphenya a 2063 amene tili nawo ngati dziko amene tifuna kuti 2063 tizafike potani. Mukayang'ana masomphenya amene aja amakhazikike kwambiri pa misana itatu. Ndiyambe nkhani ya agriculture productivity and commercialization kapena kuti kupititsa patsogolo ntchito za ulimi. Kuti tipange ulimi kuti usanduke business ndiye kuti tikuyenera choyambirira tisinthe mmene timalimira. Tichoke ku ulimi kugwiritsa ntchito makasu tiyambe mwina kugwiritsa ntchito ma tractor. Mukangobweretsa ntchito ya tractor ndiye kuti pamene pafunika munthu waluso. One, tractor mwina nthawi zambiri anthu tayiona ngati chinthu chimene wina aliyense angathe kuyendesa. But tractor is an equipment. And munthu oyendesa tractor amenera akhale ophunzira bwino. Two,
tractor ije mafunika kuipanga service, tractor ije mafunika kuikonza ikaonongeka, ndiye kuti tufunika munthu mekaniki odziwa bwino kwambiri ntchito za matractor. Mukaona kuti ku Malawi kwa nthawi yayitali tagwiritsa ntchito tractor mwina kungolima basi, komatu mukayang'ana m'mayiko ena tractor simangogwira ntchito zolima, imagwiranso ntchito zina. Zimashini kamene zima equipment zimene timazipanga attach ku tractor kuti ite kugwira ntchito zina zija, tufunika chinyamata odziwa bwino ntchito zimenezi. Ndi chifukwa chake muone kuti ife ngati VETA mogwirizana ndi aunduna wa za ntchito tsopano tikuyambitsa maphunziro okhuza agricultural mechanization ku Lilongwe Technical College. Tikumanga workshop, tigula matractor, tigula ma equipment osiyanasiyana achinyamata athu tsopano ayambe kuphunzira bwino. Izi zithandizira kuti pamene alimi athu afunano azisintha kuchoka ku ulimi ongolima agwiritsa ntchito makasu kusandusa ulimi kusanduka business, ndiye kuti apeza kuti achinyamata odziwa ntchitoyo alipo kale. China chimene ndingakuwuzeniso ndichonena kuti ulimi tikachoka pa agricultural commercialization timakamba nkhani ya industrialization. Sitingapanga industrialization kapena kusegula mafactory ngati tilibe achinyamata amene ndophunzira bwino. Kuti inu mutsegule factory, one, pomanga factory mufuna ma bricklayers, ene ma bricklayer ophunzira bwino ntchito zawo. Mufuna ma electricians ophunzira bwino ntchito zawo. Mufuna ma carpenters ophunzira bwino ntchito zawo. Ngakhale mukamaliza nkutsegula factory ja muzafuna ma plumber kuti apange install the aike mene madzi aziyendera mmene. Muzafuna ma general fitters, muzafuna ma anthu osiyanasiyana. Ndi chifukwa tunena kuti masomphenya a 2063 sangakwanitsidwe ngati sitikhala ndi achinyamata ophunzira bwino. Komanso ineyo ndimanena kuti nsanamira wina wa 2063 ndi nkhani ya urbanization. Akuti tifuna tidzakhale ndi ma city kamene matawuni oti anapangidwa plan bwino, anamangidwanso bwino. Kodi akamange ma city amene wandani ndachinyamata amene aphunzitsa bwino. Ndi chifukwa chake tikunena kuti ntchito zaluso zili pansi kapena ndi foundation ya Malawi 2063 sizitheka kufikira masomphenya amene aja ngati sitikhala ndi achinyamata ophunzira bwino. Ine ndikukhulupirira kuti niyo mudziwanso kuti boma lakhala likukamba nkhani ya mining kapena tikuyamba nkhani za migodi. Ndipo panopa timawerenga malipoti amene akufotokoza kuti mgodi wa rutile umene wapezedwa, miyala ya rutile umene yapezedwa ku Malawi kuno ndi miyala ya mtengo wapatali kumene yochuluka kwambiri dziko lonse lapansi. Ndiye kuti tikumeja tikuyenera tisegule migodi. Kodi migodi imene akagwireko ntchito ndani? Kuti ipindulire Amalawi sitikungofuna kuti miyala imene tiyipeze ya mtengo wapatali yokha yaya, koma ngakhale ntchito zotenga miyalayo agwire ndi Amalawi. Tikakanika kupeza achinyamata kuphunzitsa achinyamata luso limeneja zimene zizachitika nzonena kuti migodi imeneja ikamayamba kuzibwera anthu akunja ndi paja timayamba kudandaula. Koma nthawi zambiri tikuyenera tizindikire kuti ntchito ngati za migodi zimafunika anthu ophunzira bwino. Ife ati VETA ndi chifukwa ntchito izi tayiziyambiratu migodi yambiri isanabwere. Mukapita ku Ngala ku Karonga mukaona kuti tasegula technical college kumene kuchako imene kuyang'ana kwambiri nkhani za kuphunzitsa achinyamata mining kapena ntchito za luso la migodi. Chimene tikuyenera tingopanga ndizosegula mwina makuonjezera zophunzira izi ku makoleji ena kuti Ngala yokha pa yokha singakwanitse, koma mwinanso makoleji akuluakulu ngati Lilongwe Technical, Salima, Sochi, Mzuzu nawonso ayambitse ma department okhudza mining. Ayambitse ma department amene tiphunzitsa achinyamata kuzindikira miyala komanso value yake ya miyala iji. Tikatero tu anthu amene akutibera miyala m'midzimu tipezeka kuti tathana nawo, chifukwa anthu athu akaona mwala azitha kuuzindikira kamene akhala ndi anthu amene angathe kutenga mwala uja nkukaonetsa kuti mwala uwu ndi mwala wanji, ndi wa mtengo wapatali bwanji. Tikatero ndiye kuti kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za migodi at zonal level imene ndi mulingo wotsika, komanso ngakhale at a large scale level ngati rutile mining imene tifuna kuyamba ngati dziko ku Lilongwe. Ndiye asichola mwakambapo nkhani zambiri zokhudzana maluso amene akuperekedwa ma technical college. Koma tikapita pa ground penipenipa kuoneka kuti kodi malusowa akaphunzira anthu akupita nawo kuti pakuona kuti there is no translation ya zinthu zimene anthu aphunzira ku ma technical college ko kubweretsa pa ground. Cheni chikuvuta ndi chani? Ne kuyambirira sindinganene kuti sipakuoneka kwenikweni tinganene kuti phindu la achinyamata makamaka kumanga translate zimene amaphunzira ku technical college kukaziyang'ana pa ground. Mukumbukire ndinanena kuyambirira kuti kuyambirira ngati dziko mwina tinapanga focus kwambiri makamaka ntchito za luso pa construction kamene zomangamanga.
ndifake muona kuti makoleji athu ambiri amayamba ndi kuphunzitsa ma bricklayers, amayamba ndi kuphunzitsa ma carpenters, ma electricians, welding and fabrication, mwina ndi trade ina. Koma nkhani ngati za agriculture sizimaoneka kwambiri kuma technical college. Koma panopa ndifake tunena kuti poyang'ana masomphenya amene dziko lathu latenga, ifenso achinyamata ambiri tamba kuwaphunzitsa izo. Chimene tikufunira tikwera tipange ngati dziko ndikuonetsetsa kuti kodi wachinyamata amene waphunzira luso ku technical college afuna akayambe business, akufunika support yotani. Ndi chifukwa chake ngati TVETA tsopano tamba kugwira ntchito ndi anzathu amabungwe ena aboma ngati simedi. Chimene tikufuna ndichonena kuti wachinyamata ife timamphunzitsa luso, timamphunzitsa kuti angakapange business mwanje. Koma mwina pamafunika ukachenjede wina kuti pamene akuyamba business panje ija pachizungu amati business development service, tiathandiza achinyamata amenewa kuti kodi business timapanga register bwanji, kodi business kuti ikule umayenera uike ndondomeko zotani. Chifukwa nthawi zina zake achinyamata amakhala kuti ali ndi luso ngati carpenter, koma mwina alibe luso lopanga translate ukalipentala kukhala business. Izi zinthu zimene tikukhulupirira kuti maphunziro amene tikumaphunzitsa ali kuma college komanso ntchito zimene akugwira ntchito anzathu ngati asimedi ate kuwathandizira achinyamata amenewa. Chinanso chimene kwa nthawi yayitali achinyamata akhala kudandaula ndichonena kuti capital yoyambira business imavuta. Ngati TVETA titazindikira izi tinaona kuti mwina tathandizire achinyamata athu amene akupanga graduate kuma technical college powalumikizitsa ndi anthu amene amapereka capital yoyambira business. Ndi chifukwa chake muone tinapanga mgwirizano ndi bungwe la NIFI, tinapanga mgwirizano ndi Bankers Association of Malawi, tinapanga mgwirizano mwinanso ndi mabanki ena specific pansi pa Bankers Association, mwachitsanzo FDH Bank. Chimene tinapangira migwirizano imene ndichonena kuti wachinyamata amene tamphunzitsa ife luso ku technical college ndipo wasankha kuti afuna akayambe business, nthawi zambiri amakhala kuti alibe zinthu zimene mabanki kamene anzathu obwereketsa ndalama amafuna kuchoka kwa munthu kuti akuyamba kumene. Ife ngati TVETA timabwerapo nkupanga guarantee achinyamata amenewa kuwathandizira kuti mwina aja obwereketsa ndalama aja aphweketseko pang'ono zinthu zimene amafuna kuchoka kwa achinyamata amene. Ndipo zimene taona ntsona kuti achinyamata ambiri amene atsatira ndondomeko izi atha kupeza ngongole ndikuyamba ma business. Inde tikudziwa achinyamata ambiri kuma technical college tikapita kumatidandaulirabe kuti ayi mabanki ena amafunabe zinthu zina zoti ife tilibe. Ntchito imene tikupanga ife ngati TVETA ndiyopanga engage a Bankers Association of Malawi kuti mwina mabanki athu atsegule ayambitse ma product amene akhale targeting kapena kuti olunjika kwambiri achinyamata amene ali ndi luso koma mwina alibe collateral kapena chinthu chimene angapititse ku banki kuja kuti ndibwerekeni ndalama ndikupatsani ichi. As we do this, chimene tikuona ndichoti achinyamata ambiri ina akutha kupanga translate kuchoka ku school kuyamba business zawo ndikumakula. Chimene tingalimbikitse ndichonena kuti akabwereka ndalama athe kubweza kuti achinyamata enaso apeze phindu mwayi umenewo abwerekenso nawo kuti azipita patsogolo ma business awo. Nde makambapo nkhani yono kuti muzokambirana ndi amabanki kuti no mwina anthu amene ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku technical azitha kutenga ngongole tukapa ma business. Koma tikaunguza bwino tikabwerera mbuyomu Malawi muno mulikakhalidwe kena koma abwereka ndalama kulephera kubwenza. Makamaka apa tikuyang'ana anthu ono kuti akuchokera ku school capacity kapena financial muscle alibe. Pali maturity zotani kunena kuti mukuabakira anthuwa kumabanki abwerekeni ndalama akalephera kubweza inu aziTVETA muziwathandiza kukaperekera ngongole. Choyambirira chimene tikufuna sichoti ife tikathandize akalephera kubweza yaya, koma tathandizire kuti akabwereka akathe kubweza. Ndi chifukwa chake mwana aliyense amene apita ku technical college kupatula maphunziro amene iye wasankha kuti aphunzire timaphunzitsanso entrepreneurship kapena tikayendetsa business. Kaiwe ndi mechanic, kaiwe wapanga administration, timanena kuti sungalandire certificate ngati sunakhonze entrepreneurship. Umanena wapangeso entrepreneurship. Izi zimene zikuthandiza, chimene zimathandiza ndizonena kuti wachinyamata uja kumbukirani waphunzira skill kapena luso limene angathe kuligwiritsa ntchito kupanga ndalama. Koma ngati saphunzira kuti kodi lusoli ndingaligwiritse ntchito bwanji kupanga business, apapa ndi pajana pamapezeka kuti munthu ali ndi luso koma akuvutikabe.
ndiye ife chimene tikumapanga ndichonera kuti wani ku sukulu akumaphunzira kumbukirani kuti business tingapange bwanji komanso mogwirizana ndi a Bankers Association of Malawi BAM tikumayenda mu technical college kumapanga zija pa chizungu timati financial literacy kuti kodi munthu ukapeza ndalama lero wapeza oda yayikulu wapanga 5 million ijo ungayigwiritse ntchito bwanji kuti ikuthandizire kupita patsogolo. Wani timalimbikitsira wena kutsegula bank account chifukwa banki kuti ikubwereke ndalama umafunika history ndiye kuti akuthandize uyenera kuti utsegula account ndi banki yake usankhaweka. Kumalawi kuno kuma banki ambiri ukatsegula account uzitha kupanga ma transaction yako kudzera kuma banki ndiye kuti kupanga create history imene ingakuthandizire kuti pamawa ukafuna kugula machine akulu upita ku banki chaikubwereka ndalama nakasinde kuti udziwa mmene iweyo umapangira ndalama. Chinanso chachikulu ndichonena kuti achinyamata athu kapena kuti amalawi ambiri tiphunzire kuti ukabwereka ndalama ku banki ndi ngongole. Awa ati kupereka wasima grants izi ndi ngongole munthu ukabwereka umayenera ukabweze komanso usanafike pobwereka pa chifukwa nthawi zina achinyamata amanena kuti tukanika kubwereka ndalama koma mwina chifukwa tisanatsatire ndondomeko zimene ubwereketsaja afotokoza. Ine ngati ufuna ukabwereka ndalama ku banki imanena kuti ngati mmagwira ntchito bweretsani payslip, ngati mmagwira ntchito kabwereseni kalata ya ku company kwanu komanso tione kuti sali anu mmalandirira kuno ndiye kuti ndibwereke ndibwena nditsatire zimenezo. Ndi chimodzimodzinso achinyamata amene akuchoka kuma technical college chimene tikumawuza ndichonena kuti nthawi zina bank imatha kunena kuti sitikubwereka ndalama pawekha ukabwere ndi anzako mukhale gulu. Ndiye wachinyamata chimene akuyenera kupanga apeza achinyamata amene akukaganizidwe kawo ndikufanana ndi iyeyo apange gulu apite kumene kuchakabwereke ndalama. Nthawi zina bank imatha kufunsa kapena ubwereketsa ndalama amatha kufunsa kuti iweyo kuti tikupatse ndalama utipase zinthu 5 izi. Tsatira ngati wachinyamata amene uli serious kuti ufuna utukuke utsatire zimenezo. Ngati zimene akufuna zija ndi zoti iweso ungazifikire ndi pamene no bunge la TVETA limabwera nkukuthandizira kuti kodi bank akuti chani. Mwachitsanzo mwina bank afuna business plan. Ine business plan ndikukanika kupanga. Ife ngati TVETA timatha kugwira naye ntchito munthu amene uja nkumuthandiza kupanga business plan imene bank akayivomera ndiye kuti utamthandizira kuti apeze ngongole. Koma mapeto ake tikuwalimbikitsa ndalama yakatenga agwiritse ntchito imene wanena kuti akutengera komanso abweze chifukwa iyeyo akabweza apangitsa kuti banki winanso akazabwera wa plumbing nthawi ina azamkhulupirira kumpasa ngongole kuti akayambitsa business ndikupita patsogolo. Mukuona program ya MBC exclusive ndipo sabata ino tikucheza ndi Elwin Chiwembu Sichola mkulu wa bunge la TVETA. Program imeneyi tikupatsirani kuchokera kuno ku Umodzi Resorts komwe kuli BICC komanso President Hotel. Data unatu budget ya 2026-2027 boma la ikapambali ndalama zokwana 3 billion kwa yomalizitsira kumanga ma community technical college. Kodi zimene zithandiza bwanji kuonetsetsa kuti ntchito za maphunziro aluso zikupita patsogolo? Chiyambirira tathokoze anduna azachuma chifukwa choyika ndalama zimene zija kuti zimalizitsire ma community technical college. Chimene mukadziwa ndichonena kuti pali ma community technical colleges angapo amene anayambidwa kale koma sanamalizidwe ndipo ndalama zimenezi zikupita kuti zithandize kuti amalizidwe ndipo achinyamata kumadera kumeneko ayambe kuphunzira ntchito zaluso. Kwa nthawi yayitali achinyamata kumadera ambiri kumene kuli ma college amene sanathe akhala kudandaula kuti boma likutani kuti limalizise ma college amenewa ndikuti iwo ayambe kugwiritsa ntchito kuphunzira ntchito zaluso. Chimene ndinganene ndichonera kuti kupatula ndalama zimene aboma ayika kumalizisira ma community technical college ameneyo pali ndalama zinaso zimene zikupita ku ma college makamaka kwathandizira kuti agule zida zogwiritsa ntchito. Ifeyo sa TVETA tayika ndalama zapaderaso zimene tikuzipititsa ku ma college amenewa mwina zopitirira 6 billion zimene zithandizire kuti ma college ogwiritsa ntchito ophunzitsa ntchito zaluso akupita patsogolo ndi kuti akathe kugula zinthu zimene zofunikira kuti ma college agwire ntchito zawo. Tikambepo nkhani yokhudzana ndi access kamena kuti mwayi umene ungaperekedwe kwa anthu okuti
tenge nawo maphunziro kapena apeze nawo mwayi ochita maphunziro amene wa aluso taona kuti chikwerengero chakwera koma pali malingaliro otani kuti no maphunziro amene aperekedwe kwa anthu amene ali ndi chidwi choti apange nawo maphunziro amenewo. Nambala ya achinyamata amene akuphunzira ntchito za luso kumalawi kuno yakweradi kwambiri makamaka chaka chino cha 2026 mukayang'ana timanena kuti achinyamata opitirira 6500 ndi amene asankhidwa kuti apite ku ma technical college. Izi zikuchitika maka chifukwa chonena kuti ma technical college wawa national tachulukitsa ma intake more or less doubling it kapena kuti kukweza ndi 100%. Komanso ma community technical colleges tanena kale pali angapo amene akumalizidwa ndi kuti so nambala ya achinyamata amene akupita kumeneko ikuchulukira. Chinanso chimene mungazindikire ndi chonena kuti ngati bungwe la TVETA tinazindikira kuti siwa chinyamata wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza kupita ku technical college. Chifukwa ku technical college kuti upite umafunika ukhale ndi MSCE komanso sangoti MSCE umayenera kukhala unakhonza ma subjects ena ake makamaka ma sciences masamu ndi zina zotero. Ndi chifukwa tinayambisa program imene timati informal sector training program. Iyi imatithandizira kufikira achinyamata amene alibe MSCE koma afuna sona wataphunzira ntchito za luso. Andi kwantha chimene taona ndi chonoti achinyamata ambiri akufikiridwanso kudzera mu program imeneyi. Actually tikangana chaka chatha achinyamata oposa 15,000 ndi amene tinafikira mu dziko lino la Malawi kudzera mu njira imeneyi. Ndeti mukaphatikiza 6,000 amene apita kuma college aja muona kuti nambala yathu tsopano ifika 20,000 koma target yathu ndiyoti tikamazafika 2030 achinyamata amene aphunzire kamene azitha kuphunzira kudzera mu njira ziwiri zimenezi azifika mwina 125,000 pa chaka. Chinanso chimene tikupanga ndichonena kuti kwa nthawi yayitali achinyamata ambiri alephera kupita ku ma technical college mwina chifukwa akuchokera ku mabanja osauka. Ndi chifukwa chake boma pansi pa makamaka pogwiritsa ntchito bungwe la TVETA tikupereka mabasari osiyanasiyana kwa achinyamata makamaka atsikana endi atsikana amene asankha kukaphunzira ntchito zimene kwa nthawi yayitali timaziona ngati nzanyamata okha. Mwachitsanzo mtsikana akapita ku technical college ndikusankha kuphunzira mechanic, ife TVETA timampatsa basari, timamulipirira school fees, timamulipirira maesi. Ndikuti iyo jazingopita kukangophunzira ndikupeza certificate yake. Izi zathandizira kwambiri kuti chiwerengero cha atsikana chiyambe kukwera. Tikudziwa kuti sichinafike pamene tonse tikufuna chinthu chifike, koma panopa kuti mupite mu technical college kwathu mukaonano kuti atsikana nawo amba kupezeka ochuluka maphunziro amene mwina kwa nthawi yayitali timaona ngati ndi anyamata okha. Komanso anyamata amene mwina ndaku mabanja osauka timatambaso kufikira thandizira. Chonse chimene tikufuna ife ndi chonena kuti wachinyamata wina aliyense asalephere kuphunzira ntchito za luso chifukwa mwina ndi osauka. China chimene tapanga ndi chonena kuti kuli malo ena amene ndikutali kwambiri mwina boma silinamange community technical college padakali pano mwinanso national college ili kutali. Achinyamata akumadera kumene kodi tasiya mbuyo ayi. Ndi chifukwa chake TVETA tinakhazikitsa ndondomeko imene timati mobile TVET. Mobile TVET tinagula zimatrack zitatu chilichonse ku region ina iliyonse. Chimene zimatrack zimene zimapanga ndi ukafika kumalo kumene college kudakalibe koma kuli achinyamata amene afuna ataphunzira ntchito za luso, ndipo chimanyamula zida zophunzirira zimene timatha zisiya kumene kuja achinyamata ndikuphunzira mwina 6 months 4 months malingana ndi luso limene afunika aphunzire, ndipo akaphunzira chikamaliza chimanyamuka kupita dera lina. Izi ndi ndondomeko zimene tayika kuti achinyamata azitha kuphunzira posatengera kuti iwo kwawo ndikuti ngakhalenso kuti posatengera kuti boma padakali pano kwawo kolamanga college kapena silinamange. Ndiye tikudikira boma kuti limange ife tugwiritsa ntchito ndondomeko zinazi kufikira achinyamata dera lina lilonse m'Malawi muno. Ndipo ineyo ndosangalala kuti padakali pano tingathe kunena kuti mwina dera lina lilonse m'dziko lino la Malawi tikufikako ndi ntchito za luso, either kusankha achinyamata kuti apite ku national college olapai mwina boma linamangako community technical college, komanso m'madera mwina tamanga majameti timati ma community skills development centers kuthandiziraso achinyamata kuti aphunzire. Kumalo kwina tikufikako kudzera mobile TVET zimatrack zimene zikuyenda pena paliponse, komanso tayambanso ndondomeko ina
imene tikumatenga achinyamata nkwayika pansi pa anthu ena amene ndi amisiri, tiyerekeze ndi misiri ali ndi garage ndipo ndodziwa bwino ntchito yake, ife ativeta tamphunzitsa akaphunzitsire, timatha kutenga mwina achinyamata atatu kumpatsa aziaphunzitsa, ndipo maofesa athu amayendera kuonesera kutsatira ndondomeko. Zonsezi ndi zimene zikuthandizira kuti achinyamata ambiri mdziko muno athe kupeza luso limene mwina kwa nthawi yayitali akhala akulifunafuna. Tathokoza kuti tinayi imodzi program ya MBC Exclusive. Zikomo kwambiri. Pamene posonde pa mtsiziro pa program ya MBC Exclusive, ndipo sabata ino timacheza ndi Elwin Chiwembu Sichola, mkulu wa bungwe la TVETA. Program imeneyi timakupatsirani kuchokera kuno ku Umodzi Resorts, komwe kuli President Hotel komanso BICC. Munali ndine Kumbukani Phiri. Good evening and welcome to MBC News with me, Arthur Chokoto. And our sign language interpreter tonight is Linley Bonda. Stories making headlines. The Democratic Progressive Party joins President Professor Arthur Bida Mutharika, the family and all Malawians in the solemn remembrance of the late Professor Bingu wa Mutharika. President Mutharika and First Lady wish Malawians a joyful and blessed Easter season. Government to engage experts for a long-lasting solution on Kadabe jet